Margo bengi omwanchu murigereria na ende ne chinga kichingi yangu kwaregania SMS mangana Amayia Chinsa Ikomi chiabono mogoroba egere nkumanyenga narale na kwareganiri asenchira yobwenge gendera gotobwatia gwetera asenchira ye mitandao Ndizi TV News ensemo ya Facebook Ndizi TV News asensemo ya YouTube na boigo Twitter totigwa magega na bogo tweet @Ndizi TV asenchira yobwikira nutigango irana ndasegeke kekerebosyo egere nkumanyenga narale na kwareganiri asichinse chiga Njeni gonkoro kwa Sara Nyarangi ontita ekeratogo chaka nomugano bwogwe ichania abwa somo ntoyomo anyareko bakago siri bogima bwaye asumo basolero maega yukugwerwa neli bwago ariko yamagena korwa asensemo ya kiamwasi egotoka ime ya bochura kolengana nabamenyi bensemeyo nigo bagotebanga ogotwa kwembure nyinge na kukweire liro bali kwanyoka ase obwororo nigo bona abantu baboliwe ko bamaiso chinga kibakuya anene mona magena anene monekero embure nyinge egendrete kuna kwene kigwase county ya Kisii abanyanyimbo korwa sensemo ya Kitutu Central nigo baika asensemeyo na koira omubiro nyagosira weika asenkendu wana nyare report bono bambi umwana oyo korokuyo chokembera ore kasini yane igari nge koya magena kwa yama taiga ekarona aji gotirimbo ko jorona nyora bantu mbaendrete ko murusi ororo ekarona ikoro na nyora ba ko murusi rakina nyoro ikire gosira egento nda device onde bwense okwenda koya magena singe chobo ko mbororo goike gotaka mwabo monto yo mo babere eliegere omuntu ondekera abwatera nigo yanyarekana oyondo ochikorwa report yani agurira bagai ono ndibe komana na mukandi chuma tubasa ko reberia nyori aberi ukia atambe tubasa ko so gochima uchuma na mukandi no mwana ominto igabwe ndu tubasa ko so ime egere uchikwa kamera wa maguru asimora ari anyore rinde egere makuri mamara gochima tukama akante ndu na igure ono kere onkoja gotegena no gureru no nje nastuka enje kona kumisa na mugondo nkobi ekara na igure muna imbere libaba lya koreki ya mumwagikere ya mumekire na ateba no bolimo asengejo na atako chaka ga rukuno gacha ko kare konda ga ga chibando inkanyoro umwana utoka kwana ninere kamate bitata mbiya mono kera na mate mbiya mono bono na chete kumane ko senje che ko ikere style ngeche kamne ye ikeire umwana ya koreki asirije digona rure se abanta mo kubeka samaraba nembure bono ya chakiri kutuga onye ndiri mwanja mora akeji yake kana ndi motige mo basaka koraki mo basaka na kolima esenge bono roje na kuirigerie mauchi nigo togotome ngora guchiase amateyo ya sirio mwanchu obo chinga kichiga chebono mogoroba nganya site gabalende chinga kichi chubukendo bonene abamenyi kurwase ward ya Tabaka yogotoka meya South Mugirango county ne ya Kisii nigo baboliwe ko bamaiso asogochora barachi kubakonya kimagenderero asogochori buri busyo omwaka oyoiga kaokwana negetaseni kia Ndizi TV oyo koligie kergo kyobo MCA ward ya Tabaka Jimmy Kenyanya niganyariko bakago saba bamenyi bensemeyo wachora bana siasa bali baretera magenderero asoboiga bolria siasa koralia omorembe chinga kibao kora campaign chiabo igonta irkwira libageli ngakira abantu baitu batabaka ngambia mono asengencho yo twara omorembe naenda kera toka na mutwe so abacholi obuli mutu igonta gete ward yite ebe eye moye chi ward chi bwato omorembe manene na mono bali tuwe chikorwana na bwekero gekyo kwa MCA igonta gete gotebanga tigatuanchane and at the end of the day murai na mo chikawa iyo kaita na bata bakaba muire ninche tigene saa tugati sisa kwa ndo koligi chikura ase abantu to baise coincide abantu barwane abantu baitane we need peaceful elections as we go as chikura chigachire tare tiso mutinona igo nche muna Jim Kenyanya na tanga ni gotanga somolembe na abande bonse bibara bana siasa tiga babu ati suit elinde abasaye baito nonde bwensi obwate biranga bire ebibese ngijo gusalia molembe akanywe
na inda manyenga oborai igobogo jande bwaera lakini intu na ndentu tigara kwa no yokoligie kergo kyo baseneta ime kaunti ya Kisii Okengo Nyambane niganyoriro gosirwa magega yabagaka abangina amona basae wateba buna nigo bagucha kumusira goikobero moseneta we kaunti ejo nigo batebire buna Okengo na isaine na nigara chokoleta magendera mange gati yabo amagendera sabo nchurulia amo na wokine uchumi ase kaunti ya Kisii sabina budalikanedi watu achirega iga asenge ncharo mwana ito omoigweri nandora konya abantu baito nabwato borori nakonya ebichana nakonya abanyina nakonya aburu kana batakanwa nabagaga Nyambane nabwate amaroro enginje twamuligereiria chakire ko atokigire bagaga kochikorengera liko komo support twayitabire nande ntwanjiranete tubune bichana watu amwire komo support Okengo Nyambane omuntu oraiche bune kijana oamwire gotobwatesia nando oamwire kobekana nabagakamo abanginamo ebijana babekanamo egera liginchira ki arakonya abantu iga abantu baito mwesi biranje nariko babolia so wancha na somo bukanyeku tobwatesi omweshimiwa Joel Okengo Nyambane neta obona uchikoboli wa Kisii County inga notole nyuma yaye ekiagera matuka mange tuachandekire una abantu ba Kisii County asenge njondora nyoro mwerekeo roe umuronge chinga kiechecho abantu nigo basemiwe weso kiasobonge kitali kianda mutinyo gatano na gatatu mwaka oyo eli bachigochora barai bali barabanye asoko baletera magenderero. Kila ambaye ningeomba tafadhalini wananchi, ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 tujitokeze kwa wingi tuone tupige kura, na usipige kura kwa kiholela. Piga kura kulingana na sera ya yule ambaye unampenda. Usipige kura kwa sababu ya chama ama sababu ya mtu binafsi. Kwa haya machache nashukuru, asante sana. Nensemo ya tabaka yugotoke meya South Mugirango nigemanyekanete muno asogotwara lige na liigwale na kigekogera oyokoligia ekerugo kyobo MCN semeyo omoske Kenyanya abolirie serikali ye kaunti ya Kisii gekobwaterana ne serikali enene okonya abamenyi bensemeyo asokubagachira factory niko baigo atebire buna abantu bali baganetie gokora obonchururia asensemeyo ya South Mugirango niko bariganirwa sekerenga usase birengo kigima South Mugirango na manoke kigima ewodi ya tabaka igere very unique esengenge yegwale diaro igonta erakota ya bantu ba minto inga tiga toni ore industry ese ewodi ya tabaka ekiaga that is where that resource is akere factory ra beko igera akonya abantu abange ekonya basaya ikiara chigasin chito kichire chinyinge chigokonya basabaiga n'abantu abange na entokole value addition esa mangana yegwale so that to increase emeremo esa basaya baito n'abantu banda abange abali baranyo this opportunity igenda iko saba a county government the national government a promise yali bali etenga kole tabale industry tabaka ka kitiga bakara maskani yayo elinda abantu bamindo tabaka banyole njira yokonyole mermo and yokonyole rangeli yakere kiagera egwale linarere backbone ya tabaka na inda garo kwan tabaka elsewhere in the world igera a very unique place as a wale taya around the world igwekaine ya tabaka igal katubgata a very unique natural resource igetonye tumie buya na inderende nondo bwata interest yaye esamana ya magenalia interest ya tiganyire tabaka they was a cover city county chinde etigare ko batabake kiara the benefit chinyinga igo chira tigare sawa batabake igo nda ire kwa appeal nga on the west obugate that interest tiga invest tabaka and mirangu itu negire to all investors na weta na chiskuru 15 na iverase kaunti ya Baringo nigochia siekirwe
magega yebirengo by'uburendi koirana nse asensemeyo egento kiaretiro bwa babuna aborokiwa bali baguche guikaransa matemwa bamanene asomwa koyoiga nabo bataje koyikaransa onyemero bilete kubeko bene aso koirania oburendi asensemeyo abarai ao kurwa sensemeyo ya Baringo nigo bono besokirie na kubulia serikali enene wetera se wizara y'oburendi bwaime kwene kyabuno oburendi nkubekwa bule ase chinsemecho. Visit Baringo South, visit Elgeyo Marakwet, you will be able to see the suffering of our people, because indeed they don't stay in their homes. Tunasika watu kila siku, hawana chakula, their hopes are actually dashed. Ninataka tu kuuliza waziri wa elimu kwamba watoto wetu wakienda kufanya mtihani ajue kwamba hawa watoto hawafanyi mtihani kwa kiwango kimoja pamoja na watoto wengine Kenya hii. Their level of preparedness is different from the level of preparedness of other young people in this country. Serikali ije iingilie kati na itupatie nafasi ya kuweka usalama ambao ni ya kudumu Baringo hii, kwa sababu bila usalama hata upigaji wa kura haitakuwa rahisi. Bila usalama hata upanzi ya chakula haitakuwa rahisi. Na babuatani gusaba delegate bekiama kia ODM nigo bono batebire baguche gutanga omosangirikano bwikia mekyo gose NDC oyorobire guche gokoreka tobaisa gokoreka bakoragwa no monchorio monene menseto ya Kenya Jimmy Wanjigi oyoboigo koriye kero kyo burai bwense nigo batebire buna omosangirikano yo tubwate timachiko maikeranu korengana ne katiba yekia mekyo kia ODM boigo abo bakwamereria omosangirikano yo toche gokoreka nensemo ya barai korwa sensemo ya Mount Kenya to change the date of the NDC in terms of another notice by saying that they are changing the agenda. If you issue another notice as they did, that means that you count 21 days because there are 21 days for an NDC to be called. They issued another notice changing the agenda, talking about some issues of the National Governing Council. I'm sorry, that means that you must change the date of the NDC. A party we believe in, a party we have fought for, a party we believe can go very, very far. And it is very, very unfortunate that after all these months of some of us clearly saying that we want to be candidates under this party, the party has not even publicized any rules of engagement of us with the delegates. Imepeanwa imeacha delegates wengi sana nje. Delegates ni hawa wako hapa na wamesemekana kati hawa watu wote wa Nyandarua 140 wale wataenda ni watu 6. Mwanju muligeli nara yuna kwaliganiretia sensa ya bono kulinde tomo cha kumirana noyo minto Vincent Onyancha achigo kumanya yomana yanda mange kero chikuraga nsemo ya bono mogoroba amone Chinsa Isato cha bono botuko mbuya wachora kuligelia Ndizi TV nero bwansu bwomugusi inyoranga omurobeliongo chole oli abantu abange banje tekegima umanyekanete buna chingero okoletwa noyo minto papa antivirus igobana to baisa gosuka andeli tukulia lero mwanchu muligelia ntaito kwenyolinga nelituko to gochengera limanyekanete buna International Mothers Language Day oseli tukolio gochengera eruga yegenka buneke busiye ketogenda to kwana kurugaiga ase studio karangara ligia chagetigwa sense ya Bangladesh ekikia negative na wetigwa amaneki ombekia UNESCO omwaka welibwa ya mochimikianda merongo kianda na kianda 1999 ekaroli tukeliria chagetego chengerwa ensengima omwaka wechiri bwibere igogendera gochengera omonuito bwekegusi ekera abantu bonse na barabo bagenderete gochengera twara chinga kichingia mbia mono Petronila Mokeira oyene producer yane na inche nago somera mangana maya senchera yo bwenge nigongoro kwa Sara Nyarangi ontita.
Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakonikiru ndekerene negokorentera chibiche chinkia na boigo chinkeno nukukigima na bogo tonyora asorogonko bwogusi niji kaunti chito etanaine una kaunti ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nichisemo chinde chinyinge nigo kotonyora aside koda ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekio korentera emerubuli emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu bw'omugusi. Osmo Traders Limited ne duka ye hardware iyuri miyumu chukisi eko ni bintu au